Digdiyo sa Bicol. Pag may uban ka, gurang ka na. Digdiyo sa Bicol. Pag makarakan, tiripon. Pero pag maurugas, waragas. Digdiyo sa Bicol. Pag ido ang nagirit, kumuripas ka na. Digdiyo sa Bicol. Pag naka-sunglass ka, haapodon ka kung versus eh. Digdiyo sa Bicol. Pag nasili ka, kaipuhan mo magkakan sarong kutsarang asukar. Digdiyo sa Bicol. Pag nagatol ang kamot mo, may maabot na kwarta. Pero kan si bata ko ang nagatol, naghanap ning iba. Digdiyo sa Bicol. Pag pirmi kang binibisahan, magurang ka tolos. Digdiyo sa Bicol. Pag nagpalubo ning laway ang aki, mauran. Digdiyo sa Bicol. Igwa pulang asukar. Digdiyo sa Bicol. Pag hinadukan ang aki habang nag-uudo, mabata ang hangaw. Digdiyo sa Bicol. Pag nagbabagyo na, oras na para ilaog ang masitas ni Mama. Digdiyo sa Bicol. Nadangog na, maapot pa giraray. Digdiyo sa Bicol. Pag nadapa ka, hahaputon ka kung pira ang nadakop mong sira. Digdiyo sa Bicol. Pag may burbuskay ka, tapos may kalintura, may COVID ka. Digdiyo sa Bicol. Pag may bisita, masiram ang panira. Digdiyo sa Bicol. Pag naihian ka ning palaka, magkakakulugo ka. Digdiyo sa Bicol. Kung gusto nindong masiram na kakanan, mag-check-in lang kamo sa Papa Tantan. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Digdiyo sa Bicol. Pag hinayupan mo ang lubot ning manok, nag Digdiyo sa Bicol. Pag nag-brown out, nagkukurarahaw ning Ah! Pero pag nagbalik ang kuryente, makurahaw ning Yeah! Digdiyo sa Bicol. Pag mabilis kang dumalagan, paraikit ka. Digdiyo sa Bicol. Marayo pang bagong taon, may nagpapaputok na. Digdiyo sa Bicol. Kaming mga tios, simple lang ang pamumuhay. Kayo duman, kayo digdi, para lang kami mabuhay. Minsan, pag mayong-mayo na, binabarangan mi na sarong pidasong tinapay. Minsan, pag mayong-mayo na talaga, nag-aagad na lang kami sa kapitbahay. Pero dawa arog kayan, dai mi kinakasupog ang sadiri mi. Nagkakakwarta kami sa malinig na paagi. Kung tios ka, dai ka masupog, dapat maging proud pa sa sadiri. Ta naniniwala kami na basta mga Bicolano, maurag magdiskarte. Because we are all Uragons. Padagos, Bicolanos! Peace out. What's up, Pasiram? Shout out, Mami Letty's Cuisine, Papa Tantan Apartel, Tito Cafe, si Migumi, Sipocot Branch, tapos ni Chirta Graphic Center, Kulokoy's TV, kay Salagting Vines, tapos sa abs kong kadakula. Tapos shout out man kay Erika, tapos shout out kay Ira Marie Benetes, kay Joy Villamor, kay Angelita, kay Irma Imperial, tapos kay Desai, kay Michelle Rodriguez, kay Emmy Barquilla, kay Monique Camacho Santain, Nasin mo? Noymi. Noymi, Noymi. Ala, Noymi Lopez. Arlene Marquez Matias, Daniela Cambe, Kim Panaligan, Camille Belen, Jamaica Sambahon, Kayla Joy Lipa Ordanza, Mary Rose Azuela. Shout out sa indo gabos. Shout out, tapos shout out Tito Cafe. Salamat sa pagtabang. Shout out pala kay Kuya Warren. Tas kay Ronel Antipolo. Okay, Boss Karepa. Tapos kay, peace out.